হত্যাকাণ্ডৰ ন্যায় লাগে। আমি কলঙাবাসী ৰাইজে ইমানে দুখিত হৈছোঁ, ইমানে মৰ্মান্তিক হৈছোঁ, আমি বহুত দুখ পাইছোঁ। সুমিলা ৰংহাংপী কি দুখ আছিলে? তেখেতেতো শিক্ষা আহৰণ কৰি নিজৰ অঞ্চল, নিজৰ জেগা, কেতিয়াবা হয়তো তেওঁ অন্ধকাৰটো দূৰ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁ কাৰোবাৰ ঘৰত হৈ থাকিও শিক্ষা আহৰণৰ কাৰণে গৈছিল। কিন্তু তেখেতক যেনেদৰে পাশৱিকভাৱে হত্যা কৰা হৈছে, আমি এইখন সমাজে কেতিয়াও সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি বিচাৰিছোঁ তেখেতৰ শাস্তি ফাষ্ট ট্ৰেকত হ'ব লাগে, দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি হ'ব লাগে। আমাৰ জাতিৰ এটা চেণ্টিমেণ্ট হৈছে, আমি এটা সময়ত আমি এনেকুৱা অসমৰ কলম্বাছ বুলি আমাক কোৱা হয়, তথাপিও আজি আমি সেই অসমৰ কলম্বাছসকলক এনেকুৱা পাশৱিক অত্যাচাৰ কৰা হৈছে। আমি সেইটো ক'ব যোৱা নাই যে কোনোবা অসমীয়াই কাৰ্বিসকলক হাৰাশাস্তি দিছে, তেনেকুৱা ক'ব যোৱা নাই। কিন্তু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ মাজত ভেদাভেদ আৰু জাতিগোষ্ঠী সংঘৰ্ষ নহয়, কিন্তু অপৰাধী অপৰাধীয়ে, সেই অপৰাধীক আপোনালোকে, অপৰাধীক কোনোবাই বামুণ হ'ব পাৰে, কোনোবা বেলেগ উচ্চ জাতি হ'ব পাৰে বা কোনোবা বেলেগ জাতি হ'ব পাৰে, কিন্তু তাত অপৰাধীৰ কোনো জাতি, ধৰ্ম, জাত পাত নাই। গতিকে আমি এইটো বিচাৰিছোঁ, আমাক মানে ন্যায় লাগে, আমি ন্যায় বিচাৰিছোঁ। আৰু এই চেকেতে আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ সকলো গাৰ্জেনসকলক, আমাৰ অভিভাৱকসকলক, যাতে ভৱিষ্যতে আমাৰ যিসকল ভৱিষ্যত kajinso kachetherak, emena si kachetherak thu kajinso thu, lapu-an lo. Ilitum angjir, ba ilitum abongso. Pini arni alangli apap ke kopilo kedo ke. Alangli ke ni arni sibak Karbi akhei aphan kangting along milur pathe anglong mene pu kacharli abang hem dodunlo. Sitame haladak alangli kacharlidun longji kalisi alangliphan kachenek pen chenglok ha apran amur anta enthudet an. Lapulote ilitum ko-ansi ining kang, ining sudung kavedet puma. Ithi alam abangke ilitum pen laso kithi, kosonsi thi nangkok loma, kosonsi pho nangkok pon alam abangke ilitum chethanlo. Laso angbong neli abangke theni thethom isi alamthe ilitum non kopisi keklem nangji ma. La ithe theni neli arlo kamatha. Chok ine chokchelo ne mate le ine lele ne setame rat angno neli paklang angtung. Ithe alam abangke non Sumila Ronghangpi aphan kachenek atum aphan kokthak pinangji pusitame alam pen chot ke lake joike alam kali. Lake a section dopik lang. Hala do ka witness ta do nanglang. Witness ta ko-an lo ne itum aphan, itum aphor hoi doji. Ilitum dak hangjo. Chot abangke lapu-an abangke sitame ithi a confidence do abangke itum isi abangsi ning isivet chesonglo pulote non pudam nan bang akhei kithi ahut abangke hala ke netum kethek lor pen le ba chini lor pen le kepathi kali. Halaso ahut ke isi atomon ta langno. Halaso atomon langno ahut alangli ta kopai langno porichitlo. Hala ke nelitum Karbi atum det le kepathi ta kali. Karbi atum pen le kephu ta kali. Setame halaso reference pen, bate halaso phurkimo sungdam ilitum lam ningjelo pote. Halaso nelitum aphan pilo puke. Monit ok kecho atum, habit aso atum, bang alam pen le Noropihas, Jongoli, Pahobik, lason alamthe si nelitum aphan ahop do si nelitum aphan nangpudun. Setame ilitum laso ahut chethak un-e. Ilitum ke la-an suse si khei hijan charvo dena pusi ilitum asongja atum ha api apo along damsi akengphu pen chardom lom nangsetlo. Nangtum ning do tahai laso ahut. Lasi halaso setame ilitum osomar atum Guwahati te pedo longlelo, Nagaon pen ta nangplunglo, lahai khei hijan kacharvoji dokok tahailo. Kechehok dokok jonglo, setame ilitum asongja atum dokoksi, halaso te ilitum aphan bang, I mean, netum si kechokchelo pu chipudam det ansi ilitum aphan bang sapso nangkemene pini arni ta kachediya lo. Tame hala dak abangke alangtum matha nangji pulo. Kechokche atum le kechokchelo. Dak ke Karbi avelo, Kachari avelo, Assamese avelo, Bihari avelo, Manipuri avelo. Oporadhi te oporadhi lo lake. Kechokche te kechokchelo, la abangke alake phovek nangpo. Lasi lason khei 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 hijan kacharvo. Laso a-culture abang ilitum along avedet nangji pu mo pen pulo. Labangke ilitum ahoklo. Setame non ilitum kamatha dunai abangke laso a-case ajirpa ding angsong kachesong nangji aphan. Lapu pulote ilitum ke case chedamji pulote netum hamphang asong do, lake kadokave le chedamdun unji ta kali, hamphang asong atumsi chedam nangji, lata hamphang asong ta inut banghini a-leader atumsi chesongji. Lasi halatum aphan chesong pulote ilitum koson lo rapdunpo ke. Lasi itum ke mo ke sikai sitame alduli sitame lason chingrum pak si ilitum rapdun nangji. Lasi laso kerapdunji aphan ta ilitum non pen chethek nangpo pusi neli nangtum aphan choningri ponji. Athe lason case kachedam aphan pute mesen mesen ukil nepdam nangji. Amo nelitum ang nam ningjelo je hala Nagaon court kali, dak Hamren court si van nangji, lata ilitum chesong nangkokpo. Bang memorandum tokbomlo,